Kinabuhi bitaw. Kinahanglan manggayud ta mong lihok o dili magsalig sa ginikanan maong kamong mga anak. Basig dili perfecto inyong pamilya. Pasalamati ang Ginoo nga naay mamagpapa. Akan gani naningkamot nga nagdako wala sa kiliran sa ginikanan. Maong kamo ayaw sige reklamo kung unsay kahimtang ninyo ron kay naa pay mas labing ubos pa ninyo og kana diyang naa sa kilid-kilid mga less fortunate nga mga tao nga nabuhi ra bitaw bisan og wala sila gipuy-an, wala sila gikaon usahay. So thankful kaayo ka nga pagkakaroon na kay makaon. I mean sa isa ka adlaw makakaon ka og katulo. Stay mo pasalamatin ninyo. So ang legacy din na ang pagbinuotan og pagka-responsable nga anak, di ba? Ingon ani manggod ni allow me to share. Ako product of broken family. Apan dili ka na babagba sa akong pagpaningkamot. Decide gihimo noon kuning inspiration sa akong kawadon o sa atong kapobrehon. Nahanglan lang jud nga magkinugihan o dili pud sige ra tag-ingon nga law of attraction in the name of law of attraction. Unsaon man ang law of attraction kung hantod karon wa gihapon tay action, diba? So ayon ana lang maningkamot o always lang gyud nga mainampoon kay kawang ramanggod kaayo kung wala siya wala bandaron, di ba? So ang uban din ha kay nakaangat-angat na or let's say for example na ay culture shock kana bitahong pag-uhay lang gid siya ni angat-angat pero kalimot na og lingi sa gigikanan. Ayaw pud ingon ana kay kung unsa man imong naabot or na-achieve ron, always nga remember ang source sa grasya o tinugdan sa grasya gikan sa kahitasan. Mauna nga higalaw pag nakaangat-angat ka pohon ayo kalimti si Lord ha. Well anyway gyud tita Mimi akong pangalan, tawagan lang ko sa pangalan nga Merhama pero sa uban gitawag og Jamjam, Mimi or Merjama. Pero ako ang kinamanghuran sa tanan nga igsoon. Ingon sila ang kinamanghuran kay well dili nasayop ka. Ako ang pinaka-brave, independent. Wala ko nagsalig sa akong ginikanan. Nagdako ko sa ako ang apuhan. Mauna nga ayaw jud iingon nga ang kinamanghuran kay nagsalig og spoiled dili na siya tinuod. Mauna ang laban gihapon mga kinamanghuran.